Rusnaci zo Subotici môžu chasnovac po terašní prostoriji 3 roky. Úchod do prostorije Čežani pre každodnjovo roboti majstroh, a parkirani avta i kamioni u dvore zavadzaju členom društva. Omladinska sekcija nje robi pretože da jedni mladi zavžati zoz robotu, a da jedni upisali fakulteta Čežano z njima robic. Prevlahu i podli uslovija utrhnuta i sekcija za predškolski dzeci, a vospitačku kotra učela dzeci ruski jazik njet hto placic. Predstavniki društva Rusnacoh pomoć pitali i od lokalne samoupravi, međutim dostali negativni odvid. Нам би було то, дека може бути олегчання, že дехто, значить, провадить ту нашу роботу, ipak že trudzi, že pôjde do opštiny. Bo my, jak pôjdeme predstavníky društva, a vy mali, dobro vi robice, šitsko, mali ste, ale to je to. A keď príde nacionalno sovito, alebo deka ruska institucija naša, to je znova ma deku inšaku Čežinu i za Horod i za šitski drugih. Društvo Rusnacov za Subotici učestvovalo na festivalu kulturnej tvorčosti u Senti i potpisalo kontrakt za Ju Eko televiziju o zajednjskim projektu Istorija i kultura Rusnacoh.